Gambarnya mana gambarnya? Ya, ini nih gambarnya tuh bed, ya bed. Terus apa lagi? Tuh. Gambar dompet kucing. Ini lihatnya pundak nih. Ini gambar apa lagi? Ini gambarnya diketumpuk, nah susah tuh gambarnya tuh. Oh, gambar apa ya? Nih, bed. Ada nggak ya gambar apa lagi ya? Nih gambar Barbie. Tuh gambar Barbie tuh. Ini gambar Barbie.